¿Qué tal, amigos de YouTube? Era este el problema que traía la NS 160. El eje del levas está dañado. Ahorita lo vamos a sustituir. Lo que son balancines están dañados. Se puede apreciar acá en la cámara. Este era el exceso de ruido que traía la motocicleta. Un balancín, ahorita les muestro el otro. Este es el otro balancín, el que está dañado. Y al lado izquierdo